warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera, Tuhan memberkati. Perkenalkan, saya Ibu Anggun Sartika, wali kelas 1 yang akan membimbing kalian di kelas 1 nanti. Anak-anak, hari ini kita sudah memulai tahun ajaran baru 2020-2021. Namun karena seperti kita ketahui, dengan adanya pandemi COVID-19 ini kita belum bisa melaksanakan KBM dengan cara tatap muka. Baiklah anak-anak, untuk hari ini pengenalan lingkungan sekolah hari ini kita perkenalan dulu ya. Nah, jadi nanti kalian juga memperkenalkan diri kalian kepada teman-teman kalian dengan cara mengirimkan video kalian di grup ini supaya teman-teman kalian juga bisa mengenal kalian. Gitu ya anak-anak ya. Selamat membuat video dan sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Alina Tafidullah. Saya dari dekat dari Tasma. Saya tinggal di Nagle RT2 RW 11. Nama ayah saya Arif Basuki, nama ibu saya Nani. Lahir saya tanggal 6 bulan 10 2011. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa teman-teman. Dadah. Sampai jumpa teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Perkenalkan nama saya Fredia Putri Novita Ayu. Panggilannya Ica. Alamat rumah saya Jalan Stokno, 6. Asal sekolah saya Eka Salma Insani. Oh ibu dan ayah, selamat pagi. Terima kasih teman-teman. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi belajar nak penuh semangat. Asal sekolah saya Eka Salma Insani. Kemudian perkenalkan saya. Nama saya Umbara Nanti Mati Azra. Alamat saya Jalan Masjid Halilintar, Gang Lama. Panggilannya Umbara. Dari Desa Salma Insani. Warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya si kembar. Oke, saya si kembar. Kawan, saya Dwi Putra Soraya. Nama nih, saya Ibu Dwi Putra Soraya. Nama Mbak Iwin. Alamat Sumo Utara. Dari TK Darut Taqwa. Warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ina Sabiati. Nama panggilan Salim. Alamat Jalan Sekolah Kamuna. Asal sekolah TK Atas 7. Terima kasih Tuan Guru. Assalamualaikum
Aida, dipanggil Anissa. Rumahku Jalan TK Bangsa Mendol Gang 1. Asal sekolahku TK Abad 7. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sarah Abdillah Zahra. Alamat rumah saya Ngadisimo Jalan Selaware. Saya dari TK Darut Taqwa. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum. Perkenalkan, nama saya Aisyah Linda Farisa. Asal sekolah saya dari TK sama saya suka Wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Abdul Bagrasano, panggilannya Abi. Rumahku Jalan Lima Bonjo, TK-ku Wali Tandoho. Nama saya Fadil Sugandi, TK saya Salman Sani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Ikhwan Farisi. Rumah saya Jalan Sotono. TK saya TK Al-Huda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Reza Samutra. Alamat rumah saya Genima nomor 7. TK saya Salma Insani. Terima kasih. Nama saya Raisa Rahmawati. Panggilan saya Raisa. Alamat rumah saya di Sekolah Kasatu. Nama Imatullah. Saya dari bawah ini bakal bawa itu buku. Assalamualaikum. Namaku Anissa. Panggilannya Ica. Alamatku alamat Kua Utara. Nadirejo. TK-ku TK Putra Bakti. Pakai ini topi, pakai itu sepatu. Jangan pakai dan masih bawa ini bekal, bawa itu buku. Tak boleh lupa. Pakai ini topi, pakai itu sepatu. Jangan lupa. Asal TK Prita Amanah. Alamat saya Dandangan. Selamat pagi, namaku Jessica Kaila Jesli, panggilannya Kaila. Rumahku di Mengonjo, TK-ku di Farura Ditya Wibowo. Rumah saya Tua Utara. TK saya TK Kalya Tandaha. Assalamualaikum. Nama saya Nabila, rumahnya Nadisimo, sekolahnya Darut Taqwa. Saya Malika Zena, alamat saya Dandangan, Jalan Kakau Usman, sekolah asal TK Hidayat. Wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Ardiansyah. Umur saya 7 tahun.